parlais en parabole, Dieu n'était pas un pur esprit éternel, infiniment parfait, il n'était pas définition. Prenait visage du berger, qui dans les ronces et les épines risque sa vie pour une brebis qui avait quitté la maison. Ou le malheureux vigneron, pleurant son fils assassiné, peut-être exactement le même que celui qui dans sa bonté s'est mis à dos les syndicats, parce qu'il n'aime pas calculer et qu'il donne au dernier venu le même salaire qu'au premier. Il est celui qui chaque jour sur la porte attend le retour du fils qui le fait tant souffrir. Pourtant il lui pardonnera en lui ouvrant tout grand les bras. Quand tu parlais en parabole, tu devenais joueur de flûte, semant au vent de nos espoirs les grains de blé de tes chansons. Puis tu étais le cep de vigne qui donne vie à nos sarments et le vin nouveau de la noce qui fait craquer les traditions. L'étranger, le samaritain, qui sait regarder nos blessures et qui descend dans le fossé pour nous soigner, nous rendre vie. Celui qui le jour du sabbat, en se riant d'une loi morte, prend la liberté de sauver son fils tombé au fond d'un puits. Tu étais ce que tu chantais, la pierre que l'on a rejetée, le grain qui doit mourir en terre pour devenir l'épi de blé et le pain qu'on pourra manger. Quand tu parlais en parabole, tu savais si bien dessiner nos vanités, nos lâchetés, nos travers, nos comportements. Le débiteur impitoyable, celui qui gâche ses talents, le fils aîné qui fait la tête, il nous habille comme un gant. Tu es le chantre d'un royaume où les clochards sont invités, où ceux du fond viennent devant pour le banquet de ton amour, où le pauvre mendiant lépreux qui mangeait les miettes du riche sera un jour comblé de toi et tellement heureux à son tour. Tu disais, ce royaume-là, il est semé et déjà là, mais il est encore au-delà, car c'est à vous de travailler pour que le grain puisse lever.